May oras labot Kapampangan. Sana lang to yung medyo masalay ning video ko na eh. Nakapakali kasi kayong Aldo niya kaya kung masalilong. Um, kapitot kapitong pulo tatlo na ini karang katamang Tagalugan na eh. Pag-umpisa ko na makuwi dyan eh. May kalmot, Tagalugan niya ing manayo ng Kapampangan may galamos. Tutuki mig padausdos. Balamo isipan ko balamo Tagalugan niya eh. Ing isipan ko mas manayo ng Kapampangan mig patagusgus, ne. Ing tutuki suyod. Ing suyod aswe. Suyod Tagalog eh. Ing aswe itang sukle masikit ipan bang ganito milakol rin kuto. Suyod yung Tagalog ito pero aswe yung Kapampangan eh. Tintawli, makalula. May iba niya na yata ini. Makalula, Tagalugan niya yung Kapampangan na nakasawang. O sige, dito na mo, tumipong pa si Bayo. At panay kung panabiling kayo, kasana, may Kapampangan tamo. Medyo manong bagya pa para pareho tang Kapampangan may panagalog tamo. Din kaya katamong anak, din kaya katamong apo. Tala sana Tatagalugan Kapampanganan tala balang mabiyasang Kapampangan. Kapampangan tawari po nang gaya din kaya katangan anak ang po Tagalog la eh gusto ito. O sige, ganay pa mo kayo ni. Dakala salamat kayong pamanalbi ka rin ng Tagalugan videos tamo. Idaki tala share tala balang mikalat barong nga elben nga luwatang kabalen. O sige, dakala salamat. Luwid tamongan.